يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Пайхамар венав шуга, элча венав шуга, шун дегӀамегӀа волаш, шугӀа волаш. Малейках вайта вац, жинах вайта вац, шо санна долаш адамах вайтав шуга пайхамар, йоах. Шоана хала долаш дола хӀама шийна тӀа хала долаш, сутара волаш, иман дилла нахаца кӀаьда-мерза волаш, шуга дика хӀама хьадайтара тӀа сутара волаш, иштта волаш ва, шугӀа волаш ва пайхамар венав шуга яхаш, Дала Къуръан тӀа ший пайхамар хьехаву вайна. Из пайхамар هو محمد الذي, из Мухьаммад ва из, جعل الله خلقه القرآن. Цун дегӀаца мел долаш дола гӀулакх, цун гӀулакх Дала Къуръан даь пайхамар ва из. Цун дегӀацара гӀулакх малагӀа дар аьлча, асхьабаша куц ду цунна, цун дегӀацара гӀулакх Къуръан дар, йоах. هو محمد الذي يرضى بما يرضاه القرآن. Къуръан раьза долча хӀаман раьза хулаш Мухьаммад вар из. Цу Къуръано Ӏомадеш дола гӀулакх хьаэцаш из вар из. ХозагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀаца леладеш вола Мухьаммад вар из. Цу Къуръан тӀа амар даь долаш долча хӀаман из лазим даь, мутӀахьа хилий соцаш вар из. Иштта Мухьаммад вар из, بعثه الله الرحمن, Дала дунен чу вайта Мухьаммад вар из, بالإرفاق, ай цун маӀан رفقا, нахаца къахетаме волаш. Нахаца къахетаме волаш, кӀаьда-мерза волаш хиннав из ший умматаца. Иштта вайта ва из, لكي يتمم مكارم الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакхаш цу Мухьаммадаца хьалдузаш, цунга уж хоза гӀулакхаш хьахьокхаш, дунен чу Дала вайта пайхамар ва из. Иштта Мухьаммад ва из, صلى الله عليه وسلم, أشجع الناس أي أقواهم قلبا, дог чӀоагӀа долаш, майра хиларгахьа, чӀоагӀа хиларгахьа адамал тӀехьа волаш. МоастагӀа духьал кхийтача, цу моастагӀа духьал кхетаргахьа майрагӀа волаш. Иштта Мухьаммад ва из, Ӏа цунгара хӀама дийхача, дунен хӀамах, من متاع الدنيا, дунен пайдагӀа долаш дола Ӏа шийгара хӀама дийхача, يباح إعطاؤها, из далар хьанал долаш дунен хӀама Ӏа цунгара дийхача, فقال لا, лургдац аьнна, дац аьнна оалаш Мухьаммад вар из, йоах. Шийга дийхача хӀамана наха жоп луш вар из. Амма бакъда, إلا إذا كان شيئا لا يجده, шийга доацаш долча хӀаман дац сога оалар цо, амма бакъда шийга долча хӀамана лургдац аьнна, цунна духьале еш вацар из. Иштта Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم, كان أصدق الناس, нахал тӀехьа бакълувш хиннав из, وأوفى الناس ذمة, моллагӀа чӀоагӀо яь долаш дола хӀама кхоачашдергахьа чӀоагӀа вар из, وأحسن الناس معاشرة, нахаца вахаргахьа хозагӀа вахар долаш вар из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, كان نظره إلى الأرض, лаьтта бӀарахьежар, лаьтта Ӏохьежар из, أكثر من نظره إلى السماء, сигаленашка хьалхьежарал дукхагӀа лаьтта Ӏохьежар долаш хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. يعني نظره إلى الأرض حال السكوت, къамаьл ца деш, цун къамаьл саца хайий, цу хана лаьтта Ӏохьежар дукхагӀа долаш хиннав пайхамар. Иштта, амма бакъда цо къамаьл деча хана сигаленашка хьалхьожаш вар из, ай цун маӀан إشارة إلى أن السماء قبلة الدعاء, дуӀан къибла сигаленаш я аьнна ишарат деш, сигаленашка хьожаш вар из. Иштта, ومهبط الرحمات, Даьла къахетамаш доссаш йола моттиг сигаленаш я аьнна, сигаленашка, والبركات, беркаташ, والوحي, вахьи доссаш йола моттиг сигаленаш я аьнна, ишар деш, сигаленашка урагӀ хьожаш вар из, амма бакъда цо къамаьл ца деча хана лаьтта Ӏохьежар дукхагӀа долаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. وكان لا يثبت بصره في وجه أحد لشدة حيائه. Сага цхьа дукха бӀарахьежар долаш вацар из. Цхьа саг хьалаьца, цунна дукха бӀарахьежацар из, хӀана, эхь хетар чӀоагӀа доландаь. Цхьа бӀарахьежаш хилча, дехьа-сехьа массанена бӀарахьажар декъаш хиннав из. Мажлисе цо къамаьл деча хана, духхьал цхьан сага бӀарахьежаш къамаьл деш хиннавац из, массанена бӀарахьежаш, из бӀарахьажар кхыметтел декъаш нийсхо еш вар из. هو محمد الذي, иштта Мухьаммад хиннав из, كان أكثر الناس تواضعا, наха юкъе дукхагӀа хьоасталуш вар из. Хьоаставалар оамал йолаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Иштта ший асхьабашца, асхьабаш дукха безаш, إكراما لهم, уж асхьабий сий деш, асхьабаш лоархӀаш вар из. ومن ذلك أنه كان لا يمد رجله بين الجلساء احتراما لهم. Из наха юкъе Ӏохайча, когаш Ӏодохийташ вацар из, йоах цо. Ког Ӏобахийте Ӏохацар пайхамар нахаца вагӀача хана, хӀана хацар из? احتراما لهم, цу наьха лерхӀам беш. Кхыметтел ший ког Ӏобахийтацар цо, когаш хьахьоашдаь Ӏоховш хиннав из. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. وكان أرحم الناس بكل مؤمن, иман дилла мел волаш вола сагаца къахетаме вар из. Иштта ший къахетам хьакъоастабаь, хьакъоастабаь, духхьал хьаькъал долаш дола адамашца ший къахетам буташ вацар из, хьаькъале долча хӀама хьай халкъаца а, хьаькъале доацаш дола халкъаца а къахетаме вар из, хьайбашца къахетаме вар из, йоах цо. بل تعم رحمته حتى لا يعقل كالوحش والطير. Оалхазаршца кхыметтел, оакхарашца кхыметтел, нахаца мо къахетаме вар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. حتى الهرة تأتيه فيصغي لها الإناء. Цхьа циска ше волча деча, циска хьаддеча шийна, цу циска цо хӀама маррдолаш, цо даа хӀама дуаррдолаш, пхьегӀа оттайора цо, аьннад пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цунна из малар, حتى يسهل عليها أن تشرب منه, чу чура мала цунна атта хургдолаш, циска шийна хьаддеча, пхьегӀа а оттий, чу чу хий детте, коча хӀама чу чу йоттар пайхамара, аьннад. وكان يفعل ذلك غير مرة، بل كل هرة أتته يفعل بها ذلك. ЦӀа из хӀама даь Ӏийцар из, йоах. Циска цунна хьад мел денача хана, цунна хий маррдолаш, пхьегӀа чу цунна яа хӀама оттаеш вар пайхамар, цу хьайбашца иштта къахетаме вар из, аьнна, из хьоахадаьд. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم, мискача нахаца лелаш хиннав из. Иштта бераш кхоабаш биса болаш бола истий, царна фу эш, царна новкъостал деш хиннав из. МоллагӀа хьашт долаш дола хӀама царна нийсделча, мискача наха бошта хӀама хьашт долаш нийсделча, цу хьаштагахьа из хӀама юхатохаш вацар из, аьнна доагӀа. Из мажлисе наха юкъе из волча хана цхьа нах, саг ца везаш, цхьа бирса сага бӀарахьежаш вацар пайхамар, аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم. بل цун وجهه, цун юхь برضا, раьза волаш, наха цхьа раьза волаш мара бӀарахьежаш вар из, юхь елаенна йолаш, мажлисе из Ӏохайча, цхьа наха бирса бӀарахьежаш вацар из, юхь елаенна йолаш, раьза волаш бӀарахьежаш вар из. وكان يقول إذا بلغه عن أحد ما يكرهه. Цхьа ца дезаш дола хӀама цхьан сагах шийга хьакхаьчача, масала, цхьан саго ер хӀама иштта даьд цо аьнна, ше раьза воацаш дола хӀама сагагара хьахезача, цу сагах хьахезача, оалаш вар из: بل ما بال أقوام يصنعون كذا. Сага цӀи яьккхацар цо. Хьал цхьа иштта раьза воацаш саго хӀама даьд аьнна шийна хьахезача, сага цӀи яьккхе, из хьоахавацар цо, мишта оалар цо: ما بال أقوام يصنعون كذا. Наха фу даьд, наьха хьал фуд, наьха болх мишта ба, хьал ер хӀама деш хилар аьле, цу цхьа сага цӀи ца йоаккхаш, иштта наха ер хӀама деш хилча аьле, иштта Ӏам йолаш цӀи йоаккхар цо, юкъера саг хьагучаваьккхе, из моттиг йицар цо, йоах. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. ولا يقول, цо алацар: ما بال فلان يفعل كذا. Хьанехк деш саго ер хӀама даьд, ер хӀама дар фуд цо яхаш, цун цӀи а йоахаш, из вувцацар цо. Наха ер хӀама де, фуд цу наха хиннар аьле, цӀи ца йоаккхаш, Ӏам долаш оалар цо. Иззал ше раьза воацача метте хозача гӀулакхаца хиннав пайхамар. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший асхьабашца а, хоза гӀулакх лоацаш хиннав из, цу асхьабашца, يمزح مع أصحابه مؤانسة لهم, цу асхьабий сапаргӀатдоаккхаргдолаш, цхьа иштта юкъе бегашта хӀама юкъе доаккхаш хиннад цар. Амма бакъда из юкъе доаккхе а, бакъдар мара оалаш хиннадац цар. Цу бегашта нагахьа бакъдар мара оалаш хиннадац, иштта юкъе бегаш баьккхе, наха иштта цу ший асхьабашта, царна тӀехьа дай хургдолаш, تخفيفا عليهم, царна тӀехьа дай хургдолаш, иштта йистхилар юкъе, бегаш юкъе боаккхаш хиннаб цо. Тхьовра дӀабаха болча вай боккхийчар а иштта юкъе пикар ергья-кх вай аьле, юкъе Даьла хьоахавеш мажлисе цхьа иштта сапаргӀатдоаккхаргдолаш хоза хӀама оалаш бар-кх, иштта пайхамара заман хинна хӀама да из. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. قد كان صلى الله عليه وسلم متصفا بصفات حسنة, дукха ший дегӀагахьа хоза куцаш долаш хиннав из пайхамар. ХӀанз вай тахан дийцача, вай дийца даргдацар, иззал хоза куцаш даьхкад цунгахьа. Бакълергахьа, аманатагахьа, гаргало хоттаргахьа, гешт деш хиларгахьа, наьха сий деш хиларгахьа, Далла мутӀахьа хиларгахьа, массадолча хьалагахьа, иштта сий долаш вола пайхамар шийна чухь ваь бетта чухь хиннад вай, кӀезига ха йихи исай вайна. Дала укх бетта чухь пайхамарца лерхӀам баьчарех долда вай. ТӀехьа тӀайоагӀаш йолча хана чухь а пайхамар дукха везаш, пайхамара асхьабаш, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна, Даьла раьза асхьабашта хилда, уж хьоахабеш, вай вӀашагӀкхийтача метте, вай мовлат дешача метте, вай Даьла хьоахавеча метте дика бараш бувца-бувцаш, царгара пайда эцаш дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Ха кӀезига я вай, цудухьа тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله النبي الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه وتبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. فيا عباد الله، عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، пайхамара аьлар: إن الله تعالى, лакха волча Дала, لما خلق الجنة, ялсмале кхеллача хана Дала, قال لها, цу ялсмаленга аьлар Дала: تكلمي, хьайистхила. فقالت, ялсмалено аьлар: سعد من دخلني, сона чу чувахар даьла хиннав. فقال الجبار جل جلاله, лакха волча Дала аьлар тӀаккха: وعزتي وجلالي, сай везаленах, сай воккхаленах дув бу аз, لا يسكن فيك, хьона чу чугӀоргвац, ثمانية نفر, ворхӀ къонах, бархӀ къонах хьона чугӀоргвац, аьлар. لا يسكنك, хьона чу чугӀоргвац, مدمن خمر, дутт ца дуташ хьаара молаш хинна саг. ولا مصر على الزنا, дутт ца дуташ зина деш хинна саг. ولا قتات, мотт бетташ хинна саг. ولا ديوث, ший дезал да воацаш вола къонах, ший дезал хьашт дар де аьнна дӀахийца вола къонах. ولا شرطي, бусалба наха кхерам тувсаш, наха зулам деш вола Ӏаьдала болхло. ولا مخنث, кхалнаха тарлуш вола маӀа саг. ولا قاطع رحم, гаргало тедаш вола. ولا الذي, из гӀоргвац, يقول, оалаш: علي عهد الله, аз Даьла чӀоагӀо ю хьона, إن لم أفعل كذا وكذا, аз цунах кхаъ хьа ца дой, я сунехка цхьан хьадергда, чӀоагӀо еш, ثم لم يف به, из кхоачаш вац, из сона чӀоагӀа чугӀоргвац. أجارني الله من عذاب أليم. غفر لي ولكم. آمين. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.